Gose ng'aki morure? Omwana oria okonya okorenda mama, inche timbwati sagwati ende ndakoe. Igo gocha nkoe esote ere aa, oring'ere. Gose ng'aki omwana oria moroche ase inchuo baba, omwana oria omonyagoke. Yunuke, igo okoba bono buna notarochi eki ogokora. Baba, mbore nabo omonto buna oyo akoegwa esagwaki ekero yaikire engaki y'enyangi ya onye arendete omonto. Erinde akarigwaka inche nakwo agochia ko- kombeka ng'a baba, omwana one akarigwaka, naye osisenigwe, naye kaore, onye konye gokorenda baba, nere natagete bweka. Nkore ayande naya. Morogoba ero nachete abanto baminto monyabere, inche nomoikera oria orimo okoigwa okorema chinyeni mono. Nyasae natoseseneti. Igo nachete morogoba gandaire roche aa, igoro y'epaara eye gotiibia. Naki bono otoche otakwane aye kore omogaka monene orore ng'a ng'aki abana bakorenda. Akapaara akamote agotebia, Kabekwe omoromo igaa. Kagende gochia gosoka omochie. Inki rende bagokora abamura aba? Eh, mokonya kobisa amang'ana. Bono omonto ong'ana iga, inche korara inchera aa nerori, buna ang'ana iga nabana naiboi. Inki eke mogotokorera? Abanto mwaigwa obogambi, epare epare eye gocha kwa omogaka mataga oyo ochokire efamiri buya, ng'a mpaka erori tegoikaka. Ngacha rero inche gotebia ntereba, Otakomina iga gose ntoike ta, togatiga goika ta. Gose ng'aki abaamate ngokwana? Eke naki mogokira aye oria mwagwa, motari gotebia abamura aba batokonye? Onye ndiri narenge chinguru naye kobeka omoro korwa goika ogende gochia aria, rirorio ngocha gotakana aria. Ogochora okobe, okoibora okobe. Timobisa amang'ana, inche oyo nomoitero oria ogokwana igo. Igo ba tata mogusu, eng'encho eria gwaraete baba, mpaka okamong'enera, ogatogi, roche nainwe igo mwacha mwatogi buna natogetie. Abanto tari ng'a nenibo echokomo, toratiga amang'ana enibo, toratiga kende gionsi. Nkogenda tore Nyasae ngotorandirie are. Tiga goteba ng'a oyo nomotenenku. Kwanya koigwa omonto okorokwa nomotenenku atabwati efamiri? Efamiri nere obotenenku, buna omong'ina oyo atenengete abwate efamiri buya. Gose ng'aki moroche? Korwa bakoro intwe, omonto okiare koba ng'aki? Natiga kende, batebire ng'a natiga chituka ne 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 chibesa, yaya natiga aba omwana omosubati na momura. Egesaku eki giakora ki? Naki ekemorochi emerete ching'iti iga. Bono inche nagotire abana bane, eh, aba- abana aba amataga ominto. Gaki genderera iga motigana. Mogusu, tobase kobogera, tobogera. Omomura omonene abwate egasi enkong'u, buna inche mbwate seito nachire gosusinyorigwa mpaka nare. Mbuya mono. Mbuya mono director. Mbuya mono naende mbuya mono ase ogosemia. Rero twakwamire abwo gotira sana ase chiwiki echi ibere. Nimefanya kazi hapo hapo hapo. Eh, igo naki eki nare kobatebia.